Oke guys, selamat datang kembali di channel YouTube gua. Sesuai judul, jadi di video kali ini gua bakal bagi-bagiin sound effect dan green screen lainnya ya teman-teman ya. Jadi gua ini dapatnya dari grup KineMaster Pro Indonesia. Di sini kalian bisa nanya-nanya juga tentang seputar editing ya. Terus kalian juga di sini bisa nyari KineMaster ya. Kalian tinggal pencet aja pengumuman. Nah, di pengumuman ini banyak banget info-info penting ya teman-teman. Nah, ini dia mentahan-mentahannya ya. Tuh, ada mentahan Milia, mentahan foto gaming, meme, sound effect. Pokoknya banyak benar teman-teman ya. Anggota grup ini juga udah 391.000 orang lebih ya teman-teman ya. Di sini kalian bisa download KineMaster tuh. Di sini juga pilihan KineMasternya banyak teman-teman. Kalau kalian pengen download KineMaster, cek aja video gua yang ada di deskripsi teman-teman ya. Tuh, KineMaster Darknet, Cyber. Kalian juga di sini bukannya cuma dapat aplikasi KineMaster teman-teman, kalian juga bisa download aplikasi editing lainnya ya teman-teman ya. Ya, seperti link di sini. Tuh, ada Power Director, Insert, pokoknya lengkap banget lah teman-teman di grup ini. Jadi saran kalian masuk grup ini teman-teman ya. Jadi kalau kalian butuh apa gitu, gak ketinggalan info teman-teman. Setiap beberapa minggu atau enggak bulan pasti selalu ada update ya teman-teman ya. Tuh, ada tema-tema KineMasternya juga, ada transisi, lengkap banget gitu teman-teman tuh. Pokoknya semua linknya bakal gue kasih di deskripsi teman-teman. Jadi kalian tinggal download gitu. Enak kan? Jadi tolong lah ya teman-teman ya. Kalau kalian udah dapet sound effect, KineMaster dan lain-lainnya, tolong subscribe channel gue ya teman-teman ya. Dan juga share ke teman-teman kalian. Nah, di sini juga gue bakal jelasin beberapa peraturan tentang grup ini teman-teman. Di grup ini kalian nggak boleh ngepost sara ya atau rasis gitu, course alay, postingan spam, pansos atau ngemis like ya. Bakal diblokir sementara atau enggak kalau pelanggarannya berat bakal di blok permanen gitu teman-teman. Tuh, ini juga ada aturannya. Share streaming demi kepentingan pribadi, postingan 18+ juga atau malware, prank desahan bakal diblokir permanen gitu teman-teman. Tuh, contohnya yang terbanner sementara ya gara-gara dia melanggar ya. Kalau kalian juga pengen kayak nge-share channel YouTube kalian, kalian harus ngasih cuplikannya video kalian dulu teman-teman. Nggak boleh langsung ngepost link video kalian. Kalian juga harus ngepost ininya, cuplikan videonya. Di sini juga ada cara. Nah, ini dia ya, apa namanya, sound effect meme sering digunakan oleh youtuber ya. Sebagai contoh ada bapak-bapak guys. Nah, kalian pasti tahu yang apa namanya, yang apa sih, yang dia nemu bapak-bapak petapa gitu di hutan. Terus ada ibu-ibu guys. Nah, pokoknya itu banyak gitu. Tuh, oh shit, tuh ada juga. Get over, gua bantai. Banyak gitu. Ada juga ini green screen. Ini juga yang untuk apa namanya, yang kayak langit malam gitu ya. Kalau kalian pengen merubah ini apa namanya, video kalian biar awannya bergerak gitu ya, pakai ini.
Tuh. Template meme ada juga gitu teman-teman. Nah ini yang sering digunakan oleh YouTuber seperti Milihia ya, sama Putu Gaming. Siapa gitu lah yang gak kenal Milihia? Hampir semua remaja masih kenal Milihia anjay. Nah cara downloadnya itu gampang banget teman-teman. Kalian tinggal pencet aja linknya yang udah gua kasih di deskripsi ya. Terus cari bacaan scanning files in 15 second. Tunggu bentar. Kalau error bukanya di Chrome atau Opera Mini ya. Ini kadang-kadang sering juga kayak error gitu linknya. Jadi sebagai antisipasi kita salin aja ya yang di bawah ini. Salin. Ya kalau linknya nggak error ya nggak usah pakai Opera Mini juga. Kalau yang error ya disalin aja, tinggalan salin. Terus ke Chrome, tempel, tunggu bentar. Download deh. Oh ya, kalau kalian pengen reupload atau share gitu ke YouTube kayak gue ya, kalian harus izin dulu sama ininya, apa yang sama Bang Satria, dan linknya juga jangan diganti ya teman-teman. Kita harus menghargai uploader. Kalau kalian pengen izin aja sama, aduh sabar, sama orang ini teman-teman, Bang Satria ID. Oh ya, kalau nggak salah dia ini nggak punya messenger ya, jadi kalian WA aja. Nah ini dia WA nya tuh, tinggal WA aja dia. Oke, gua bakal jelasin peraturan-peraturannya lagi ya di grup ini ya. Jadi kalian juga ini apa namanya, kalau misalnya ada yang minta saran gitu, kalian jangan langsung nge-head gitu ya, soalnya di grup ini harus ramah teman-teman. Dan juga kalau kalian pengen apa namanya, oh iya teman-teman, kalau kalian ada masalah gitu sama KineMasternya, kalian tinggal baca aja yang di sini teman-teman ya. Nah itu ada cara mengatasi KineMasternya teman-teman. Kalau kalian ada kendala saat ekspor gitu, cara mengatasi resolusi, laju bit, VPS, tuh caranya turunkan hingga 1080p atau enggak 720p. Kalau terlalu banyak lapisan dan footage, cara mengatasinya adalah hindari penggunaan footage dalam waktu yang bersamaan. Kalau durasi videonya terlalu panjang, mengatasinya adalah dipecah menjadi beberapa bagian terlebih dahulu, lalu coba pakai aplikasi lain ya untuk menggabungkan videonya. Rekomendasinya itu pakai Power Director. Terus kalau perekaman video dari kamera bawaan ponsel yang belum mendukung di app KineMaster, cara mengatasinya adalah cobalah rekam videonya dengan aplikasi perekam video lain ya, seperti Open Camera, Cinema, Google Kamera tuh. Terus kalau beralih ke aplikasi lain tuh harus ini ya teman-teman, matikan layar HP yang menyebabkan penurunan performa tuh. Kalian tinggal baca aja teman-teman ya. Di sini juga kalian bisa ngepost video, atau kalau kalian pengen nanya silahkan aja ketik di sini ya tuh. Nanti bakal di ACC sama admin ya teman-teman. Ini contoh-contoh video yang diupload oleh anggota grup ini teman-teman ya. Tuh.
kalian juga bisa nanya-nanya gitu kan teman-teman. Pokoknya grup ini nih keren banget lah pokoknya, makanya gue rekomendasiin kalian harus masuk grup ini teman-teman. Oke guys, gini aja lah video gua kali ini. Kalau kalian berhasil download mentah-mentahannya sama KineMasternya, ya silahkan subscribe channel gue ya teman-teman ya. Soalnya sedikit lagi tuh udah 100 subs teman-teman. Ya biar kalian juga kalau pengen nyari bahan-bahan lagi tinggal cek aja YouTube gue ya teman-teman ya. Karena gua tuh selalu bakal update gitu teman-teman. Dan gue ingetin sekali lagi sama kalian, kalau pengen nge-share backsound gue yang gue kasih tadi di deskripsi sama KineMaster ataupun green screen, kalau pengen nge-share-nya ke YouTube kalian masing-masing harus izin ke Bang Satria ya teman-teman ya. Kalian tinggal WA aja ini orangnya apa enggak, linknya gak usah diganti teman-teman. Pokoknya gitu aja intinya. Yaudah ya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.